Dobra, witam Państwa w kolejnej części bety. Pipczy mi teraz, bo jestem wyciszony i on za mną płacze. Witam w kolejnym odcinku z bety otwartej. Nie wiem, czy w tym momencie już totalnie otwartej, czy trochę otwartej. W każdym razie Rainbow Six Siege, no i co, mamy już podblokowywane trochę operatorów. Także gra się już trochę śmieszniej. No i generalnie co mogę powiedzieć? Jadymy. Dobra, ja już jestem w grze. To co, moi drodzy, gotów? Gotów. Gotów, Jak dobra. nigdy. No to bronimy. Gdzie te bomby są? Gdzie są bomby, tak? Dobra, ja barykaduję i rozstawiam od razu tego. Rozstawiam tu od lepsze razu ścianę. maszynkę. Aż tu to nie wiem, czy będą włazić. Gdzieś bardziej tutaj. O, dobra, to ja tu Ja położę. barykaduję. Bronię wam. A jedzie! Dobra, Dobra, rozwalony. rozwaliłem go, spoko. Jeszcze Ej, mam ale coś mnie, tu. zauważyli mnie, nie wiem jak, ale Mają chyba dookoła się. możliwe. Dron jeździ jakiś. Dobra. Bo tutaj zamknę. jeszcze na Ktoś schodach wchodzi postawię. tutaj? Na, ktoś jeszcze wchodzi? Dobra, oni już jadą. To was zamykam tutaj. To zamykaj. A gdzie jest druga bomba? No Na i dole? zostali. Nie, tam jest te. Tutaj, u nas, u nas, u nas. Ja tam idę. Dobra, No to Faflik, stań zamykamy. sobie tam po Ruszać przeciwnej Amerykaninem. stronie może. Czekaj, Bąkol. Ojej. O, i patrzymy, No co to się zerwij dzieje. ją, zerwij. I wzmacniamy Tu ścianę. mogą nam wejść w sumie z góry, albo tu od ściany, no i stamtąd. Czyli opcji mają Kurde, dużo. rozwalili coś. Tu z okna. Zobaczymy, co to Jest będzie. tarcza przez oknem. Ej, rzucę, czekajcie, Jakby co tam było pomóc, to mówcie, Jest, to tam widzę go. Ja pójdziemy. rzucę C4. Jest też, widzę. Leży. Dobra, ja walnę tutaj na sufit jakby Rozwaliłem co. C4, ale on padł już. Dobra, tarczy nie ma. Coś wrzucił. Leży. Flashbang to był. Dobra. O, padł. Jest. U nas na razie cisza. Rozwalił cię? A, dostałem. Kurde. To może Jest tam... Dwóch Dobra, przez to okno może by tam będzie. przejść. Dobra, spoko. Patrzę przez okno. A nie, bo tu też jest... Dobra. To weź tu Faflik zostań. Pilnuj jakby co to krzycz. Dobra, jednego położyłem. Pomocy tutaj, panowie. Idziemy, idziemy. O, jest gościu na korytarzu był. Prosto na Jest, niego idzie, wylazłem. idzie. Przeskanowałem Uważaj, go Faflik. chyba. Nie, jeszcze żyje. Kurde. Prosto na korytarzu stał. Tu jest jeden. Tak mu I wylazłem. chyba Jest woda gościu, idzie. jest gościu tutaj. Jest O, strzela do panie. mnie. Uważaj, bo on ma granatki, Tak, o uwaga. matko, ja już mam bardzo mało życia. Idzie z drugiej strony wąko. O, na kamerach Nie, czysto. czaił się. O kurde, do mnie też szedł. Ło! Dobra. No, dasz se radę, dasz se radę. Jeszcze tutaj. O Jest. kur... Uuu. Zawodowo. Ładnie, moi drodzy. Nice. Cudownie. Wybornie. Tak myślałem, że z tej strony. Dobrze, no to pierwsza wygrana, kurczę, aż się napije tutaj szklaneczki. Mam szklankę z węglem, wiesz, w proszu, w tym, w płynie. Dobra, na- biorę tarczę. Była... Wiadomo. Ty wziąłeś tego dużego To ja Schroedera. wezmę Breacha. On wziął Asha, to będziemy rozwalać, snajpera i IQ, co robił przez ścianę, IQ, obserwował. IQ Tak, on widzi widzi elektroniczne, no, elektroniczne urządzenia. Dobra, to ja znowu Bomby, starczą termity tutaj. i tak dalej. To my pójdziemy takim, kurde, jak Rzymianie szli. Tak. To formacją żółwia. Formę Żółwiem. żółwia. Dobra, słuchajcie, zajmijcie się dołem, ja pojadę górą i tam jeszcze jedna osoba niech górą To ja jadę wjedzie. do piwnicy. To Fafik, idź na pierwsze piętro. A dół jest chyba czysty. Raczej tak, Patrz. A nie, jest dół, jest dół. raczej tak. Jest dół. Sam na dole. No dobra. Zaznaczone coś? Ło, gościu mnie goni! Jeden O, koleś uwaga, jest po schodach idzie jeden facet. Dobra, mam obliwienie. Aha, oni postawili tutaj, dobra, już nic nie widzę. O, Ruszaj się tą kamerką. Aha, bo tam był ten zakłócacz pewnie. I'm loving it. na Dobra, dole ja są. sobie Ej, zostawię zostawcie, tutaj macie go. 5 sekund, zostawcie ją w jakimś No, no, fajnym no. miejscu, żeby była obserwacja. Dobra. Wait. Dobra, gdzie są kamerki? Trzeba je rozwalić. To jest jedna. Nie, to jest światło. Aha, to nie, ja też myślałem, że to jest kamera. No.
Drona to ktoś gdzie jeszcze włazimy? wyrzucił? To czekajcie, rzućmy jeszcze, ustańmy gdzieś w jakichś fajnych miejscach, tylko żeby nas nie było na zewnątrz, widać. O, tutaj you have been spotted, czyli ktoś tutaj, moi drodzy, jeszcze gdzieś jest kamera. Gdzie jest jeszcze kamera? Ja też Ogólnie jestem. No Na kurde. długości Te bombie gdzieś. A jest pusto całkiem. No, oni cały czas Cały nas czas mnie obserwują. wykrywają, no mnie też. Tak, bo jest kamera, ja nie wiem gdzie ona dokładnie jest, wiesz? Dobra, ja rzucę drona tutaj. O kurwa, to nie był dron. To był granat. Dobra, jadę dronem. Dobra, wchodzimy. Czekajcie chwilę. Ej, tam widać, Ej, teraz aha, ty mam- tam wjechałeś dronem. Mam gościa. Dobra, już wiem gdzie jest. Słuchajcie, tutaj ściana wzmocniona. Czy ty możesz rozwalić taką ścianę betonową zwykłą? Nie. Ja chyba... Ło! Prądem kopię. Ej, chodźcie tu. Chodźcie za Potem. mną. Chodź i ty z tarczą też. Chodź. Już lecę. Uwaga, nie uważaj z tą tarczą. Ej, strzelają przez ścianę. Ej, Uwaga. A, ten... Nie, to jest flash. okej. Ty nie musisz kucać w tej, za tą tarczą, ona jest duża. Ale Chyba. to cały czas... Teraz jest cały czas ten rozwinięta, czy nie? Ja muszę rozwalić. Dobra, i Ale loaduję. oni Dobra, i takie zapraszam. głowy walą. To włazimy? Dobra, ja wchodzę, go. Ło! Ej! Ktoś mnie zabił, A- ale jak? Z pleców idą. Z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu. Ja pierdzielę. Jaki fail. No, no. The diffuser has been recovered. Za długo to siedzieliśmy po prostu. On tam jest, uwaga. Z tyłu, z tyłu. To był nasz? Nie. Co tu się dzieje? Na Kurde. bombie A jest... Łoje! Ale ja go Oje. oślepiłem, ale on nie oślepiłem. Oślepiłem, ale nie oślepiłem, więc to mnie zaciekawiło. Diffuser has been secured. Jezu, co to You było? must recover the diffuser. We have been eliminated. Kurde, ale byliśmy teraz, źle się zgraliśmy w No. ogóle. No, strasznie. Za wolno wszystko poszło chyba. Ej, słuchajcie, następną akcję, jeśli będzie, to robimy taką, że na 3-4 po prostu granaty, dup i wiesz, No. porobieni. Dobra, zaraz znowu medyka Ja wezmę. wezmę nitro sobie. To nie są podrabiańcy, to już są wszyscy, kurde, koksy. Secure the bombs. Dobra, od razu. Jak to... Dobra, Ktoś ja idzie na tutaj górę? Wzmacniać i zabezpieczę. patrzymy na drony. To jest jedno. Jedzie dron, wjechał. Advise, a bomb location has been compromised. Aha, dobra, ja postawiam. super, Ja mogłem uderzyłeś. to To wcześniej jaką rozłożyć. Op Chwilę, 4 czemu tego nie located idzie? Idzie tu a bomb. położyć, Be tu ready idzie, for dobra. assault. Dobra, a bomba jest Tu u nie góry tutaj wiadomo. jedna. Tu nie przejadą. 10 seconds left. Dobra. Dobra, ja tutaj to A, wzmacniam. jeszcze z jeden dam Ja dam tutaj. dronę chyba Down to tutaj. 5 seconds. Bomb located by Op 4. Kurde, nie wiem gdzie jest Dobra. ten dron. Wyjechał, Tutaj wyjechał barykady chyba, wjechał. uciekł. Wąko. Uciekł mi się wydaje. No dobra, my tutaj u góry będziemy. Masz barykady jeszcze Ja jedną? tu mogę Tutaj jeszcze do coś drzwi? ulepszyć? Na które? Nie, już nie. No. Tutaj, na ścianę tutaj. Uważaj, słychać ich tak jakby przez okna chcieli wejść. Wszystkie pół dziury można też. No dobra. Ja Co z patrzę tego na będzie? komercję teraz, wąko Ja na zasłaniaj. okno. Tu mogą nam wejść z góry Kuba chyba jeszcze, tak mi się wydaje. No nie, tam jest bąka wszyscy. To... Idą klatką schodową, schodzą do nas tutaj. Wąko, uważaj, zaraz wejdą. Kratką? Tak, tutaj. Bez te drzwi zaraz wejdą tutaj. Dobra, spoko. Obserwujemy. Ktoś patrzy na ten. O, linka. O! Całą noc tukło. O, jest koleś, jest koleś. Są na schodach. Tarcza, Granat tarcza, mi tarcza. rzucił. O! O, jeszcze idzie ten. Oje! Jakby trzeba O było tam Jezu. przyjść, to mówcie. O matko. No to O, trzeba ja. Chciałem cię uleczyć, ale za szybko. To musimy tam iść, bo tam będą tą No, bombę musicie brać. tam To iść. idziemy, idziemy. Dobra, chodźcie.
Op 4 has placed Jest gość, oje, no nie no. To był snajper? Nie, z M4, ale... Od razu trzeba na kamerach ich wskazać. one friendly remaining. One Te op kamery Jeden na zniszczyli. On ma połowę życia. located the diffuser. Destroy it. No to... A, przegraliśmy. Failed. Dobra. All friendlies were To eliminated. daliśmy im szansę, wiesz? Ale ostatni raz. O, proste. Dobra, słuchajcie, teraz bierzemy wszystko, aby na 3-4 granaty przede wszystkim, flashbangi i takie rzeczy. Dobra, to ja Bierzesz wezmę... snajpera? No, mam Dobra, stun snajpera. grenade. No weź snajpera. weź. Ja pójdę Aszką. Dobra. Ja już potwierdziłem, loadout mogę wybrać? Nie, chyba jest ok. Wiecie, jeszcze wezmę innego, starczą może dużą pójdę. Dobra. Dobra, wezmę tego koksa z dużą tarczą i z flashbangiem, o, to będzie super. Teraz się wpieprzymy. To musi Mówię być wam. to. Musimy na spokojnie, na spokojnie. I przede wszystkim ulokujcie drony, jak już znajdziemy bombę, to już je zostawcie, nie jeździcie nimi. Zostawcie w fajnym miejscu, To żeby ja nie były wchodzę do piwnicy. pod jakimś krzesłem czy coś. Słychać ich. Piwnica czysta. Tom, tu jest gościu. Dobra. Dobra, Jest znalazłem koleś bombę, znalazłem Na bombę. pierwszym piętrze chyba, czy na parterze chyba są. Tak. 10 seconds before insertion. Dobra, i ja już zostaję. Insertion. Ja już zostaję tutaj. Jest bomba. Ja No to mam dobra. zajebiście zostawionego bronka. Bomb's location and Dobra. defuse it. Mam super drona w super miejscu. I tak zostawiam. I moi drodzy, na 3-4, oni się nie pozbierają. Trzeba kamerkę rozwalić, jeśli tu gdzieś jest. Ja tu nie widzę nigdzie. Tu gdzieś jest, tylko tak dalej w tyle Tutaj, chyba. cześć. Oni są tu za ścianą. Czekajcie chwilę, no to my tu wejdziemy, ale nie rozwalaj jeszcze. Połóż magazynę, połóż ten. A ja zobaczę dronem. Nie, jest tylko jeden został. Dobra, rozwal to. Rozwal to. Dobra. Rzucam Nie, nie, flesza nie. też. Nie. I teraz słuchajcie, czekajcie chwilkę. A ta druga jest na A. To chodźcie, lecimy na A, odsuń się. Dobra, i lecimy na A, dawaj naokoło. Oni może się przegrupują teraz. Żeby znowu nie wyszli. Nie, Kurde, oni nas spotted. znaleźli. No, dobra, ale to teraz już tu będziemy wchodzić. On jest, Kurna. i chyba wyszli na zewnątrz, mi się wydaje. Rozwal ściankę. Ja Dobra, rzucam i ja flesza rzucam i go. flesza też. No, uwaga. Uwaga. Go. Leci. Ja idę starczą. Ło, oślepiło mnie. Dobra, wparzamy. Chyba nie ma nikogo. Czekajcie. Nie, Nie, patrzcie. ja osłaniam tył. Ja patrzę schody. Jest O, korytarz. walą. Leży. Przeładowanie. Aha, tam. Wzmocnione. Nie da się tego rozwalić, nie wiem dlaczego. No, Czekajcie, rozwalić ja idę starczą. Kurde, nie... Idziesz pierwszy. Zaraz za drzwiami jest Dawid, zaraz za drzwiami na lewo Z tyłu, powinien być. Plecy na schodach są. No jest, ja tu wejdę, tylko ktoś ze mną, Mikołaj, chodź ze mną. Dobra, rzucić flasza? No jest Mikołaj, chodź. Idę, kurde, bo tu... Dobrze. Dobra, dawaj jamera Defuzera i plantuję. kończymy. Znaczy no, A jeden jest na piętrze na o pewno. tym mówiłem. Go. Idą z zewnątrz. Diffuser is online. Za oknem. No jest, no. Nie. Lol, ja myślałem, że to jest nasz przez moment, bo mu się wyświetla ten... Jest gość w korytarzu. Dobra, leży, za oknem leży, wykrwawi się. Przeładowuję. Na plac wyszedł, przez okno, będzie leczył go. Mam ich. Tego. Jeszcze jeden jest, idzie. Uwaga! Kurwa, przepraszam. Ale prosty ładunek we mnie w dupi. Zabiłem. Dobra. No, dobrze. Mission successful.
Czekałem, ale on ci szybciutko rzucił, nie? Ten ładunek. No, porobiony. Ale dwóch położyłem. Zwycięstwo? Nie, jeszcze mają, jeszcze mają. Nie, musimy jeszcze pocić, bo musimy odrobić straty. Dobra, ja teraz zagram sobie postacią ten, który ma bomby na okna. Zagramy sobie już nie pompą, tylko tazgiem. Okej. Kapkanem, ja gram kapkan. Kappa. O, Mikołaj, ty się skup. Jak ty się tylko zespałnisz, od No. razu od razu pod siebie i pod schody. No, od już, razu, już, jak już robię. najszybciej. Jadam dronę. Jadą Szalone drony drony. kolorowe. O, zjamowało. 2. Dobra, ja je nawalę, no Dobra. spoko. A co to, ten jammer działa jednorazowo? Nie, Który mogę go jammer? Znaczy, strzelić, no jak ten strzelałem do zakłócacz. tej, do drona Nie, chcę 5, przywalać. 4 razy możesz dać. Be advised. Nie, myślałem, że on po Znaleźli. wykryciu znikł. Ej, jak on tu przejechał? Gnój, dobra. Seconds remaining. Nie wiem. Już nieważne. Dobra, dam jeszcze jeden tutaj w drzwiach. Dobra. Op 4 has located a bomb. Dobra, Be ready ja for tutaj hostile action. barykaduję. Ja na korytarzu zostałem. Dobra, to ja będę na schodach tu siedział. Ała. Co to jest za mną? Dobra, jest tu jakieś okno, żeby je... Nie. Dobra, ja tutaj dam bombę. Zakłócacz daj, dobra, spoko. Przywiercone. Na I super. dworze jest po prostu. Tu za drewnem to niebezpiecznie. Chociaż jest worek. Czy ktoś wie, czy przez ten worek... Walło się coś pe- na dole, w piwnicy. Dobra, wchodzą tymi drzwiami tutaj obok. Ninja Jakub, Jadaszek, tak? Kurde, otrzymałem obrażenia. Tarcza! Zabity. Drugi idzie, uwaga! A, położył mnie. Czyli... Jeszcze okno. Ale tarcza poległa. Z okna wchodzą? Mikołaj, patrz kamerką. Nie, że mnie okno chyba dobrze. A bomb has been located No, by Op skip. 4. Dobra, na kamerach jest O nie, tu czysto. masz. O, idzie, uwaga. Rozwalam termitem rozwalają u nas. Co? Termitem rozwalili u nas drzwi na A. U nas wchodzą przez okno. Ninja nie wstałem. Korytarz, Jadaszek, korytarz, nie nie wstawaj, wychylaj. dobra, bo cię wtedy strzelę w głowę. Leży. Dobra, zabiłem jednego. Czyli... Drugiego zabiłem, dobra. Kolejny jest na korytarzu. Korytarz jeszcze jeden. Ma połowę HP. Wchodzą czy nie? Nie. Poszedł, dostał. No, jest, leży na schodach. Czekajcie, trzeba dobić go. Dostał, O, dostał. panie. On go poszedł go uleczyć, poszedł go leczyć na schody. Dwóch jest na schodach. Nie, tylko my żyjemy. Ale bitwy. A? Gdzie oni są? Macie jakiś podgląd? Op 4, last stop standing. Dobra. Oj, Dobra, pięknie, ładnie. dobra. O, luju! Porobieni. Odcinamy się. To co? To już jest koniec w ogóle rozgrywki? Chyba jeszcze nie, chyba jest 2-2, nie? Nie, my Nie, wygraliśmy. już jest Wygraliśmy. Tak, Aha, wygraliśmy. no to super. Ale to był super ten meczek. Dobra, To był to ja wam taki- dziękuję. Ja się Ja tu również, żegnam. ja też. No. Microphone muted. Także no, słuchajcie moi drodzy, to był drugi filmik z Open Bety. No, nie tak open, przynajmniej, no nie wiem, może jak ten film jest na YouTubie, to już jest open. A może już jest po premierze? No, Pieron wie. Fajne punkty dostałem w każdym razie. No i co? No i spoko generalnie, fajnie się grało. Mam nadzieję, że fajnie się oglądało. Gdzie są moje napisy? O. No to co, łapka do wierchu i widzimy się Hopie. kiedyś tam.